Аэропорт Дзӕуджыхъӕу 2010 азы фыццаг хайӕн йӕ куысты хатдзӕгтӕ банымадта. 6 мӕймӕ Дзӕуджыхъӕуы аэропорт балӕггад кодта 258 804 бӕлццонӕн. Уый фароны бӕрӕггӕнӕнтимӕ абаргӕйӕ у 44,6% фылдӕр. Ома бӕлццӕтты бӕрц ацы аз январӕй июньмӕ сырӕзт 34%. Фарон уыцы ӕмгъуыдмӕ аэропорты лӕггӕдтӕй спайда кодта 205 578 бӕлццоны. Ӕрмӕст июны аэропорты лӕггӕдтӕй спайда кодта 50 000 бӕлццоны. Уый къухы бафтыд, Ростов ӕмӕ Сочимӕ Дзӕуджыхъӕуӕй хӕдтӕхджытӕ тӕхын кӕй райдыдтой, уый руаджы. Авиакомпани «Аэрофлот» ӕмӕ «Нордвинд» Цӕгат Ирыстоны кӕй тӕхынц, уый дӕр у хорз ӕвдисӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм: Ростовмӕ хӕдтӕхӕг тӕхы къуыри дыууӕ хатты, ӕртыццӕг ӕмӕ хуыцаубоны, Сочимӕ та дыццӕг ӕмӕ сабаты. Уыимӕ ма Дзӕуджыхъӕуы аэропортӕй атӕхӕн ис Мӕскуы, Санкт-Петербург ӕмӕ Турчы Анталиямӕ.